Ayan. Ayan. Ayan, hello. Ayan, hello. Oh, sarap. Sarap. Parang flower base yung ulo mo, be, ah. Saka pupunta? Ha? Galing mo. Hoy! Do! Hello! Ayan! Ayan! Ayan, subo na! Hoy! Subo ka! Oh, makulit ka. Nana! Nana! Hello? Hello? Oh, wala. Wala. Kala mo, ah. Oh, wala, no. Nagre-remote ka pa, ah. Oh, ano? Ano? Buksan ba yung TV? Oh, oh, patay pa rin, oh. Oh, oh, wala. Oh, ano nangyari? Wala? No more na? No more na? Subukan na. Ay naku, bag na naman ni Kuya.